Keimah in tette ka vun khang lai. Kan nu zong nih tette khan tawnmi cu kan nu a lungtor ṭheo lai ka ti tu kan nu ka vun ti cun kan nu ah hin kum hra lo kum hlei kum hlei vei kan um cang i kum hlei thum hlei hnih hlei thum kan um cang i hi kum hlei hnih kum hlei thum kan um ah hin annih hi an innchungkhar khar ah fanu le fapa an an innchungkhar unau pathum an um i anih hi a lai fang i ummi fanu fang khat a si. Fanu fang khat ṭhit hi a men lo taktak a si. Fanu fang khat ṭhit a ngamhmi cu a ral ṭha bakmi na si hau, a fim pahmi zong na si hau, na lung zong ah sau bak lo ahcun fanu fang khat ṭhit hi maw i tim lai ci ti kha thazaang pek hna seh. Eh, sianginn zong ah kan nu ka tinak kha si loin sianginn zong ah phungthluk an ngeihmi cu fapa fang khat zong si ṭhiamṭhiam. Fapa fang khat, fanu fang khat cu lu taya an si. An duhmi paoh hi an nu le an pa nih tuahpiak an si. Nea taka yes timi lawng te hi an thei. Coka zong ah yes an thei, innpi zong ah yes an thei, a nu zong nih yes a ti, a pa zong nih yes a ti. An kalnak ah hin no ti hi an theih a tlawm tuk. An theihmi hi zei dah si? Yes ti lawng te si, na duh maw? Eh ti lawng te si ca. An hna ah hin no ti hi a lu a tlawm tuk tikah no theih hi a har ngaingai. Cucaah saya te zong nih an i harh ngaingai mi hna cu fapa fang khat le fanu fang khat hi cachimh awk zongah an i harh ngaingai mi an si. A tampi an dihlak cun si lo fawh. Anih cu fanu fang khat a si i an innchungkhar kha zong hi hawi sinah cun ningcang deuh khuasa khi an si. Kei hi 12 khuasa kan si. 12 lakah khan zeidah ka si tiah cun fapa upa bik ka si. Upa bik cu eidin zong a vun chuah i nau le a pemi. Cun phaisa vun um zongah nau le zeidah um ti khua a ruatmi kha upa cu taba uan ma kha kan si. 12 kan si fawn tikah 12 cu kan har ngaingai. A har bakmi le zalong tein khua sami inn chungah vun i ton cu a men lo great battle khi si. Fawi lo ngai. A laklawh caan tete um cun kan lifestyle kha ai lo lo. A cung tang tuk khan kan ra ti hin kei kha tang an ka ra an nih kha cung an ra i a cung tuk le a tang tuk mi hmun khat ah khuasak ti cu a men lo mi si. Sinain kum hra kan um i kan nu nih bia rak ka kammi cu bia tam tuk a rak ka kamter kan nu nih. A rak ka kamtermi lak i pakhat te chim ka duhmi cu na ka si lai maw tiah bia rak ka kamter i ziah kan sik lai ee tiah ka rak ti. Sik lo ding bak kha ka dih a rak ka kamter i ka lung duh ning in anih kha cung in a ra kei kha tang in ka kal i kan i hla ngai. Kan i hla. Zeticun no ti a thei bal lomi le yes ti a thei bal lomi kan i ton tikah kan lifestyle kha kan design kha ka ti lai cu a chia ṭha ti kha si loin kan design kan lifestyle kha ai lo bak lo. Ai lo lomi kan i ton tikah khan a har phun tam ti khi si. Cu tikah anih nih no ti a thei bal lo, kei nih yes ti ka thei bal lo ve. Cu tluk i no a thei bal lomi le yes a thei lomi nun design ai lo bak lomi kha kan i ton tikah hin thil phun dang ngaingai a si. Sinain Mehiboah kha a rak hngalh caah ka dih bia rak ka kamtermi cu na ka si lai maw ti si. Kei zong cu ka rak duh ve caah zei a lo lai cu ka hngal lo si lai lo ka dih ka rak pek ve. Ka vun sik nik bak ah hin na ka dih kha na philh maw ti ka si. A rak ka kamter cikcek anih kha biakam khan ai vel dih. Biakam khan ai rak vel dih cikcek kei nih khan a ṭha te ko lai ka ti ruahchannak kha khan ka thi dih kan i um i ka vun sik nik ah hin na biakam ti kha si pasal cu biakam cungah dirmi kan si ve caah atu tiang ah hin kan nu hi Fak in ka si lo tiah ka ti ko lai. Ka si lo. Sinain ka si bak lo nain ka nun khan influence tuah kai zuam i ka nun kha ka zoh lengmang ah ka zoh lengmang ka si lo a duhmi kha ka tuahter ko zalong tein ka rengh tuk a si sian innchungkhar kha kha a rawk ding a si caah rengh lo tein ka kalter ko sinain ka nun khan ka cawnpiak ka nun khan ka cawnpiak i kum hra kan um ah khan cun a nun vialte hi ka nun he hin minung pahnih hrat kan ti cu a zei cun dah zakhat a zakhat cu ai lawh hnga sinain nihin ah cun kan design kan setup kan lungput hi zakhat ah 90 hi cu kan i khat cang rua tiah ka ruah. Zeidah nan sinah tette vun khan ka duhmi si ti cun thil dang khi si loin leader hruainak ti cu midang nun cheuh khi si. Cu midang nun cheuhnak nun cu khoika dah na thawk lai tiah cun na family bak khan na thawk lai. Hruaitu cu tam deuh cu pa kan si. Pacang na si Khrihfabu i hruaitu i an in thim bak ah hin khoika dah nin zoh awk si tiah cun na innchungkhar khal ah hin a nupi le fale hi amah design a kalpi kho hna maw ti kha nan zoh ta hmasa lai. A nupi hmanh a thlen khawh lo, a fapa le le a fanu le hna hmanh a thlen khawh hna lo a si si ahcun leader cu a rak si deuh ziar hlek lo ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah pulpit cung in na dir hlan ah hin khoika pulpit ah dah na dir lai, nai sal lai nih cun kan family hi hmasa bik boxing ai thong min ka chim a si si ahcun puai ramdang mi he ai thongh hlan ah khoika dah chinh tawn hau hall ah hmak pek lo na chinh tawn bantukin kan innchungkhar kha hi leader ka si ma si lo ti i hneksannak i a lianngan cemmi cinhnak hmun cu innchungkhar kha si. Na nupi hmanh na nun na hrawm khawh lo cu zeitin na nu bu cu na hruai khawh hna lai? Na nupi hmanh na a nun na thlen khawh lo le na fanu le na fapa hmanh na nun na cheuh khawh hna lo ahcun zeitindah Khrihfabu cu nun cheuh cu nai tim ti hi leader na sinak hi khoika na na thawk lai? Na family bak in na thawk awk a si ti hi. Leader ti cu nun cheuh le cu nun cheuhnak cu khoika dah kan thawk awk si ti hi chungkhar na sinak kong hi vun langhter ta ka duhmi a si. Cucaah Paul nih Timote chung i bia chimmi ah khin Khrihfabu hruaitu cu a innchungkhar kha ṭha tein a zohkhenh khomi si lai ti a tinak khi zeidah si tiah cun Khrihfabu chung i leader kan si hlan ah hin khoika dah leader kan si cang hau? Khoika family ah hin leader kan rak si cang hau. Cu family leader ti cu khuk i kal i ra tuah ti pakhat nu pakhat sal bantuk i kawh khi si loin zei khi dah si? Influence tuah i kan nun nih a ṭhami nun dawh vialte midang cheuh khawhnak ngeih kha influence timi leadership timi hruainak cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Laitlang hmanh ah khin palek nih phungthu an ngei rua tiah ka ruah i palek bawi na si i ka palh sual rua lo tiah ka ruah i palek bawi na si a si siah cun palek bawi na si i na fale thong an tlak lengmang siah cun palek bawi hin reng zong kai khawh si ti rua lo tiah ka ruah. Cun hi bawi hrim hi palek a sual tukmi a fale an sual tuk ahcun hi pa le hrim hi rian in dinhter si rua tiin ka thei i ka vun palh dik maw palh lo dik. Cucaah cun palek lei vawlei lei bawi hmanh nih hin an fale an sual tuk ahcun an reng a kai khawh ti lo i upa dirhmun an dir khawh ti lo bantukin Khrihfabu chung i hruaitu kan si chinchin ding si ahcun kan nupi le kan fale Pathian duhning tein kan nun kan hrawmh hna lo a si ahcun Khrihfabu i hruaitu si ding hi kan i tlak hrimhrim lo ti hi chim kan duhmi si. Mah kong chim cu ṭha lo i sinain i family kong a si caah fapa te pakhat ka ngei. Ka fapa te hi keimah design bak si. Ka setup ka biachim ka um kan i lawh ning hi khuaruahhar tak si. Mah cu leader timi cu si. Thla a thlacam le a mizaang fah le a acting le a umtu kan i lawh ning cu crusade tu ah hin tu hi kum hra si kai kalpi pah tawn i crusade chung i chun i tlak bak ka ṭhutter i a ngai ve ko. Ani cu nan nih lei fale he cun nai dang taktak nan fale ka hmuh hnan ka fa he ka fale ka ngaih hna ning cu ma cun nan lungfak seh te do ka chimmi si ei. khi nan lungfak deuh vak seh tiah kan ti hnawhmi hna si cu. Kei ka fale cu ka fapa le bang hna cu Pathian rianṭuan ding ah training ka pek cangmi si caah atu um selaw a nu kam te hin holh lo te bak in chun i tlak a ṭhu lai. Nanmah nakin nannih cu tlawmpal ah lakphak ti nan va ding thulh lai cu. The nan va la thulh lai tu atu tlawmpal zong lo hnulei ṭhumi pa pawl hi tlawmpal nan um lai. The ding bantuk nihin cu ram ramdang ummi kan si cang tiah phungchim phungchim Pathian bia ngaih pa khan the hna nan va ding pa thulh a chui na nan step la nan design hi kum nga nan um ah pei nan raw dih hman ko hi. Ei mah na cun maka kha cawnpiak pa i the din kha a sual ka ti nak cu salo nan nan step ai thlen a ran ning kha lai lei ah hodah cawnpiak pa the ding bal ma eh Zeidah ka chim duhmi si tiah cun innchungkhar kha fanu le fapa influence tuah ning kong kha ka vun chim duhmi si. Kan hnulei camping kan tuah lio ka kharuah a har bakmi cu nan fale nungak pawl le tlangval pawl Pathian bia ngaimi pakhat hmanh an um lo. Zeidah an tuah dih? Vacation ma? Holiday ma? Mah khakha a thli tein ka khuaruah nan har tuk. Atu cu leader kong si ca fo ka vun chim i cawnpiaknak kong lio ah vun sik ah khan cun bia a kal kho ti lo i mah khan kan si hna lo i a dang te khan ka kal i vawlei dang te ka vun dir. Atu cu caan si caah family kong ah khan ka vun tial ka duh ca mu. Nangmah cu Pathian bia na ngai i na fanu kum 12, kum 13, kum 14, kum 15 sual ai thok hnik bakmi fanu ṭha ṭha fapa ṭha ṭha cu hi nan thian le kha na fale man biakinn chung ah na ṭhutter khawh hna lo ahcun hruaitu na si. Zeidah zeidah na hodah na hruai hna lai? Na chungchuak fanu fapa kum 12 kum 13 man biakinn chung i na ṭhutter khawh lo lio ah mi fanu mi fapa cu zeitindah hruai kho hna ning na ti? Sakaloma. Kan hrincia fale kan phei cungah ṭhumi hnukthum kan bitmi hna hmanh kum 12 kum 13 14 15 na pawng in na ṭhutter khawh hna lo ahcun ho cu dah na va hruai hna hnga? Cucaah cun leader kan sinak, hruaitu kan sinak hi family bakin kan thawk lai. Kan nupi le bakin, kan fale bakin, kan nu hi ka si bak lo nain Pathian bak kong ahcun ka bia ka kha te lungwah luanhter ka duh bak lo. Tuata tuktak mehhang le thilri tuktak ahcun nawlngeihnak ka pek dih nain a Pathian bia le ka zumhnak ahcun kar khat zong karnak nawl lungwah a ngei lo mi ka si. Cu pei siok si cu kan dawt hna kan dawt hna nain khoika tiang hi dah zalonnak kan pek hna timi hi riu. Cucaah cun kan nupi le hi fak piin pa le nih kan nun kan cheuh hna awk si. Kan nupi le kan nun kan cheuh hna pinah kan fanu le kan fapa hna hi an ngakchiat te bakin leader na si le si lo hi na fale cung hin i san. Na fale na hruai khawh hna lo ahcun leader lu ah na si lo caah an in thim zongah duh hlah. Leader si lawnglawng nan duh. Mah fale hmanh biakinn chung i pumh khawh ṭung lo i biakinn hmai zapi hmai nan chuak tuk nan dir tuk. Laimi cu leader si kan duh tuk kan fale hmanh hruai khawh ṭung lo ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucu thaizing in run i phuak deuh ka tinak kha si loin i phuah lei kha si loin nan fale kha leader nan sinak kha nan fale cungah hmang hmasa ti kha fawh ka chim duhmi si cu lungdongh in maw thaizing in ṭhuasa ṭil dih lai u cih. Khakha ka chim duhmi kha si loin leader kan si ahcun kan nupi le nun kan cheuh hmasa bik hna lai. Cun kan fanu le kan fapa vialte kha nun kan cheuh ta dih hna lai. Kan nupi le nun kan hrawmh dih hna hnuah kan fanu le kan fapa nun kan hrawmh dih hna hnuah Khrihfabu ah step khat kan vun kar lai, nun hrawmh kan i thawk hna lai ti hi chim ka duhmi a si. Amah belte na fanu na fapa Pathian biatak na rak theih hlan i a rak pial cangmi an si tu ahcun cucu ti awk a ṭha lo i piangthar innchungkhar khar hrim ahcun kan fale hi ṭha tein kan tlangtlak khawh hna ding an biapi ngaingai. Leader vialte kan fale cungah hin leader kan sinak hi i san hna usih ti hi chim ka duhmi si. Cun leader leader ka ti lengmang tikah deacon le nubu le mino upa rumro kha maw i ruat lai u kan dihlak te hi leader kan si dih i nihin ah leader si lomi zong thaizing ah kan si lai thaizing si lomi zong kiptu ah kan si lai i kanmah le kan innchungkhar khar cio ah hin biakinn i leader kan si rih lo hmanh ah innchungkhar khar ah hruaitu lawngte kan si kha nan i philh lo ding ah ka duh ngaingai. Cucaah ramdang ummi nu le pa thazaang fak piin pek kan duhmi hna cu hruaitu na sinak hi na fanu na fapa cungah fak piin run langhter law biakinn i hruaitu na si hlan ah kan fanu le kan fapa hi ṭha tein run kan hruai piak hna ti hi miphun ani zong in cah kan duh hna i cun Pathian lei zong in cah kan duhmi hna cu kan fanu le kan fapa hi nangmah fanu le fapa lawng an si lo i Bawipa fanu le fapa miphun i fanu le fapa an si caah mi ramdang ah hin maw run kan thlau piak dih hna lai u ci ti kha biacahnak fakpi in vun ngeih ta ka duhmi.